Þetta er alltaf legendary, þetta er hérna. Hva? Ég er einhver musician og ég á allir svona. Það er bara þannig, þegar hlutinir eru skemmtilegir þá erum við líkur á að framkvæmja þér á, skiljum. Það er bara þannig. Þess vegna þarf alltaf að reyna að tryggjara huga þeim þannig að þetta sé skemmtilegt. Herðu, já, ég byrja þetta. Jú, viltum taka góða fyrsta kynningu? Já, þetta er smá kynnaði, sko. Ok. Herðu, við erum komin með minn mann, Jón Jónsson, í heimsókn og hérna, að það er nú alla kynnaninn, ég ætla samt að gera það. Ég er hérna, eitt besti tónlistamann landinu, því líkur íþróttamaður, hagfræðingur, sjónvars þátta stjórnandi, og mikill fjölskyldumaður sem svona smitar jákvæðni út í lífið. Þetta er svona ágæta skilgjöngin af þér. Já, mjög, ég bara ánægði með. Bara, velkomin. Takk að þér fyrir. Því ég var að svona leita mér viðmælum fyrir að hérna fóðu spjall á að þú nokku ofalega á listanum. Nokku? Það var stærlega fyrstur. Nokku? Nokku ofalega. Ja, nei, er þetta ekki með spons? Nei, er þetta ekki. Jöfn, jöfn. Og hérna, en síðan þegar ég var sko að hans að stólka á internetinu, undirbúa með þess, þá sá ég að fóra heimasýnina þeirra, sem er mjög flott. Fóra og sá að þú fórst að lesa inn fyrir hérna íslenska svona barnamyndir, eða ekki. Já. Það er trillt. Það er mjög skemmtilegt sko. Ég tók hana þetta fjögur eða fimm ári röð, ein á ári. Já. En ég klúraði því á síðast ári sko. Ég þarf eitthvað að checka á þessu, sko. Já, það er að fara að koma mér aftur inn í bransan, sko. Það er mjög skemmtilegt að kemla, sko. Já, þú ert svona allt múlíf mann. Já, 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 já. Ég reyni að gera bara eitthvað sem er skemmtilegt. Já. Juggling a lot of balls stóð á heimasýnum mínum, sko. Svona, þú veist, vert hér og þar, sko. Stóð það, já. Segðu mér svona eins og bara venjulegum degi í lífinu. Það er mjög mjög. Fasta rútínan er alltaf að vakna og fara að gera krakkana klára í leikskólum, sem betur fer sko, af því að það er gott að tilgang strax í byrjun dagsins og gott að fara út í ferska loftið. Ég reyndar þar ekki að labba nema svona 50 metra með þeir sko, en við njótum þess líka að vera að fara að rölda eða hjóla eða eitthvað sko á leikskólan og það er mikill kostur að það er ekkert stress á mér sko. Þannig að það er gott að eiga góða stund með krökkunum sínum, mótni til og hérna og hlæja saman og læra ýmsa hluti sko. Ég held að dóttir mín hafi ándjúks bara lært að hjóla bara því að fara í leikskólan sko. Þannig að það er jákvæmt. En svo er þetta ógeðslega misjátt sko. Þetta er svona eiginlega bara fasti punkturinn sko, myndi vera að fara með krakkana. En síðan er mjög oft hádegisæðing líka og það er bara misjátt hvort maður sér heima sér að svara einhverjum e-mailum eða eitthvað eða fara á einhvern fund eða þess vegna bara glamra á gítarinn sko. Þannig að fyrir það sko. Og svo skiptir náttúrulega líka máli hvort þessi vetur eða sumar sko. Það er svona fastari æfingatímar á veturna af því að það var ekki keppnisleiki sko. Já. Og þá er maður rosa mikið að vinna í einhverjum eins og til þess einhverja fyrirlestra eða whatever sko. Og getur svona stillt í betur upp sko. En á sumrin þá er þetta yfirleitt bara einhvern veginn eftir hvenær fótbolti, æfing, leikur, bla, skilur. En eins og ég segi, þeir eru ja, misjöfnir og þeir eru margir, þú veist, framöndan bara eins og vika núna, þú veist, þá er bara er ég fara í, þú veist, þá er bara mánudagur, er hljóðver, skilur, taka upp lag sem kemur út bráðum, síðan ætla maður eitthvað að fara einhver fyrirsættstörf fyrir verslun hér í bæ. Þriðjudagur, miðvikudagur eru að taka upp fjörskilduna fyrir rúf, skilur. Fjörskilduna, já. Þegar þetta er tekið upp, þá er sísonið alveg að vera búið, sko, þannig að það er ekki fastar æfingar, sko, það kemur smá hlén, maður reynir samt að reyfa sig og síðan ætli ég að fara síðan fyrir bara, þú veist, til köpen með frikka bara í eina nótt að þeirra maður að spila fyrir síðan að sauðakrók á föstudegi og síðan til Edinborgar á laugardegi
hafa veislustýra vorgun þú veist þetta er enda svona extreme dæmi sko þú veist, ég ekki alltaf svona að flegi ferð en þetta samt lýsir ágætlega svona fjölbreytileikan sem að umræðir sko Klálega, þú ert á mörgum stöðum og svona og hérna, hvernig gengur þetta að pústa þessu saman, er þetta, hvernig leysir það skilur? Það bara gert þannig að maður passa sig að vinna ekki ómikið þannig að þú vilt passa upp á að eiga tíma um fjölskyldinni og þú forgangsraðar í hvert skipti fótbolti er þannig íþrótt að þort er alltaf að vera til staðar og geta mætt að æfingu þannig að ef það er æfing og þá einhver sem spyrir þig hvort þið getur komið að spila eða whatever þá bara því miður það er æfing það var smá undartekning núna því að ég var að gera hlut í sumar sem að ég ætla mér bara að gera einu sinni og það var að gifta mig þannig að ég fekk að vera smá súkulega kleina þá í fótboltan fór giftið mig og fór í brúkasverð og það er eitthvað sem að ég sé ekki eftir að gert sko Nei. Alveg trillt að mig sko sem ég mæli með eða ástfanginn, gift ykkur en hérna þannig að veist já, fótboltinn alltaf svona fasti punkturinn og svo bara búsla maður í kringu það og hérna Hafdís kona mín náttúrulega er bara inn á neitt líka skilur hún er bara, ef hún er að plana eitthvað þú veist þá lætur mig vita í tíma og þá tek ég kvöldi frá og er ekki að gera neitt þá og svo leið sko og eins og segi, ég ítreka það þú veist, maður þarf að passa sig skilur að taka ekki, þú veist, það kemur fyrir að maður hafi bara tekið 10 kvöldi í röð bara það sem er eitthvað að vera bara einhverjar æfingar og blablabla skilur og maður finnur hvað maður verið bara þreyttur og maður finnur hvað maður sakna þess líka bara þú veist, að geta ekki verið bara heima eins að njóta skilur og þannig að maður reynir svona að pústu þessu þannig að bara bæði þetta gangi upp tímalega en líka þannig að tíma fyrir sjálflega og fjölskyldið Það mjög, þú veist, vel hugsa, þú veist, því að það mjög auðvelt kannski að gleyma sér því að taka fjölskyldin sem sjálfsögum hlut og öllu því sem býði bara, já. Já, því að, þú veist, já, það er mjög auðvelt. Það er það má ekki, og þú veist, og ég er ekki að segja ég sé fullkomnast í gæðin í þessu, sko, þú veist, það kemur alveg fyrir að maður bara svona, og þú veist, og þá finnir maður alveg hvernig kemur einhverju pyrringur og svona skilur, þannig að maður þarf alltaf að passa sig að vökva öll blómin, sko. Tónlistaferlunum, hvenær byrjaði boltinn svona fyrir alvöru að rúlla, skilur við? Já, ég ætla að hef verið með gítur og hönd allt mitt líf og veist, var í uppfæslum í Vestló og allt svoleið, sko. En þetta Jón Jónsson dæmi er raun og eru eitthvað sem verður bara til í Boston þegar ég var í læra hagfræðina 2006 til 9. Af því að þú veist, þau kölluðu mig fyrsta leið bara John Johnson, skilur við, því að kunni ekki að segja Ragnar. Eða sögðu það einhvern veginn ömulega, sko. Og þar svona byrjaði ég fyrir alvöru að spila mín eigin lög, sko. Þó svo ég hafði alveg samið lög síðan ég var bara, þú veist, 12 ára, sko. En hérna, gera það einhverju viti sem síðan verði til þess að þegar ég klára að tók mig jú einhver tíma ég að manum upp í það og gera það einhverju viti en gefa út 2010 og svo er þetta svona smám saman búið að stækka, skilur. Fyrst var maður bara einhver tónlistamaður en svo fóru einhverju fleiri boltar að koma inn bara tengt sem er tengt því, þú veist, eins og sjónvarpi eða einmitt lesinn og eitthvað svona og hérna, sem bara jákvætt, sko. Og þannig að já, 2011 kemur platan og þá, svona, það liti, þá myndi ég segi sem svona vera svona established musician, sko. Það veist svona, fólk svona allavega viti, svona, ég er ekki að segja að öll þjóðin viti það, sko, en að fólk svona, þegar maður kom, steig á sviðið, þá vissi fólk, já, þetta er Jón Jónsson, skilur, auðvitað tók það fyrst tíma að vera bara, hver er þetta, þú veist, en maður svona, og ég var svolítið með reglu strax að keyra svolítið á mín eigin lög, sko, veist, ég hef aldrei farið og spilað einhvers staðar í 2 klukkutíma bara einhver cover, sko, þú veist, ekkert að því, en það var bara eitthvað sem ég ákvað, skilur, frekar bara keyra á mín lög, gera þá bara styttri innkomur, og svona, reyna að koma þeim undir í meðutund hjá fólki, sko, sem að ég held að verið bara rétt spilað. Já, ég man þegar Frikki Dór talaði með tólungunum og hérna að það væri misja bransin í þessu Íslandi. Já, já. Sannst, þú getur verið að spila eins og þú í
Veistu bara bíða daginn? Já. Jólin með troðfullan sal og sem getur þú mætt bara daginn eftir í eitthvað barnaafmæli, veistu, er þetta bara svona, skilur við? Já, já, þú veist, ég alltaf vissulega, Friðrik náttúrulega grjótharður af því að hann alltaf, þú veist, hann á bara glaðast af hundinn og hérna, síðasta skipti og eitthvað svona sem bara krakkandi eru með bara unlock, sko, bara, þú veist, þannig að, ég held að hann sé grimmar en ég að taka einhver barnaðamæli eitthvað, sko, ég, Já, veist, við bara skilur En bransinn er já, samt þannig að íslenski bransinn er algjörlega þannig að þú veist það er bara hérna þú bara mætir ég bara eitthvað 50 sammæli þar sem eru bara 35 manns eða eitthvað og svona, það er svona alvarlega hristi upp í liðinu skilur versus það að vera að spila fyrir fullum sal bara heila tónleika sko og hérna og það er bara skiljanlegt sko því að ef þú með ætlar að túra landið þá myndið að taka þig viku sko Þannig að hvað ætlar að gera restina á árinu? Já. En það er líka bara gaman og þá þarf maður líka bara að horfa á því að frá öðrum sjónarpunkti, sko, öðru sjónarmiði, sko. Þú ert komin hann bara ekki bara til að flytja tónlist, heldur bara að reyna að hafa áhrif á fólki og reyna að smita gleði og hamingju, skilur. Reyna að láta kvöldið verða betra fyrir vikið hjá fólkinu, sko. Veist, ekki bara koma inn og spila lögin og bless, heldur skilja eitthvað eftir. Og er það ekkert mís erfitt, skilvist? Er ekkert mís erfitt að öskra sín einhvað gigg úr, þú veist, nú hefði verið bæði hún mætt í partí sem ég verið í mm-hmm. og þú veist, ég hef mætt á jólatónunguna, skilur við, mm-hmm. þú veist, er ekkert öðruvísi að peppa sig í þau gigg? Jó, það er náttúrulega, er ekki sami hluturinn, sko, eitthvað, þú veist, jóla, eða svona tónleikar ekki stöðu Austurbæri, ekki sem er búin að skipulegja lengi, en hittir eitthvað svona sem hoppar í, sko. Já. Og veist, í raun og veru þessi minnigegg er raun og veru vinnan mín, sko. Já, þú veist, já, ef þú hugst þar að þannig. Að, hérna, þannig að þetta er svona smá eins og færi vinnuna, en það er samt sem að þannig að þetta er þannig vinna, ef þú gerir þetta ekki almennilega, að þá missir þið vinnuna, sko. En ef þú veist, einhvers þar lokað inn og út, sko, þá eru auðveldar að svona reyna að fara easy way out, sko. Þannig að ég, hérna, og ég held að ég myndi ekki hafa gaman að þessu sjálfur eða ég var eitthvað að fara að íta á hálfum hug, sko. Þannig að það er alveg stundum bast, eru með gesti heima og það er bara matabóð og allir í fílingu. Eru, sé ykkur, það er geggjað allega tíu, skilur. En alltaf er ég komin á staðinn og svona, það er bara gaman, sko. Bara gaman. Bara eila, bara elska þeir eða krefjandi eitthvað svona, veist að láta einhvern, fúlan gaur hlæja, sko, þú veist, eða syngja með eða eitthvað, sko. Veist, það er bara, I love it, það er bara skemmtilegt challenge. Það er geggjað að hugsa hann í, sko. Hérna, henni svo að segja á hann að smita í ákvæðu gleði og reyna að fá hann fúla gæði til að brosa, skilur við. Mm-hmm. Er henni, hvað sem þú ert, hvort það sé í klefanum með að flytja stóra tónleika eða í partí, þú veist, það geist alltaf að þér og þú ert mjög jákvæður. Maður, skilur við, og smitar svona út frá þeir, skilur við, sem, og þú veist, er þetta eitthvað sem þú hefur unnið af, eða ertu bara svona, skilur við? Ég myndi segja að ég sé svona, sko, já. Ég hérna, ég veit ekki, ég er neina áttað með á því bara, ég hef ekki átt eitthvað erfiðleikum, skilur við, í lífinu eða svona, og þess vegna kannski, get ég notað mína orku í að reyna að smita til annarra og já, hvað ætla ég að segja varandi þetta? Já, hvort að ég sé svona, ég held að sé líka bara þannig, ég hef alltaf verið athyglisjúkur sko en eftir sem ég þroskast að þá hef ég náð að sko beina þessa athygli í réttar áttir þannig að það sé ekki bara þannig að ég sé bara með trúða nefið einhverstaðar horfðu á mig, heldur einmitt ég er hérna að fóra rísan skilur það er ástæð fyrir ég er hérna og ástæðan er svo að ég ætla að reyna að gleðja sem flesta skilur og ég er svona held að ég sé svona komin nokkuð langt á veg með það, en það er samt einhver svona vegferð sem að hættir aldrei sko en svona ég er svona séð minn tilgang of þannig sko Ekki, okay, ekki, okay. Hérna, já,
Sko, ég ætla að ræða mér jákvæðina. Ég held að klálega, að þú veist, að þinni vegferð skiluru, að þetta er klálega hjálpa skiluru, hvað geislar að þér skiluru. Já, já. Og veist, ertu með eitthvað, segjum að sé einhverjum að hlusta sem er bara neikvæða elfsværi, því að veist, jákvæðin smita alltaf út frá sér eins og neikvæðin skiluru. Og vill svona smita meira út frá sér, veist, ertu með eitthvað, tips eða eitthvað sem þú hefur tamið eða eitthvað svolítið skilur við? Já, ég veit ekki, þetta er náttúrulega ótrúlega mikið klisja að segja, þetta er náttúrulega upp af vissum marki bara ákvörðum, sko þú veist, maður hefur alveg átt daga sem maður bara heima að vorkenna sér, sko þú veist, bara hérna, en það er ekki einhvern veginn að pæla í því, sko, þú veist, það er bara miklu frekar erfið, ég ætla að eiga góðan dag og þá bara verður þannig, sko. Þú veist, ég, en það er samt, your day í lagið, sko, það sem segir, sko, þú veist, það er bara, hvað gerist? Við það ég. Það tjekka? Það tjekka það. Dillip! Minni búið. Ég veit ekki hvað gerist. Það eru fyrir slökta á þessu. Aha. Já, ég veit það ekki, ég veit mjög sér fyrir því. Já, klippur þetta eitthvað fyrir, skiptir engu máli. Þú veist alltaf að fara á kosti mig að klippa hann að hitta á því. Já, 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 maður er klára á þessu. Já, hvað eftir við notaði? Ég notaði nú bara í múið, sko. Já, mjög sveit. Ég er að prófa hann að fórið, sko. Já, ok. Reyni að aðeins byrja að prófa, sko. Já, ég ekki sé ég munum, sko. Já, your day til dæmis er þannig að, þú veist, two days and up to you day, sko. Þetta er undir þér komið hvernig dagar hann á að vera, sko. Mm. Getur verið bara heima að gera ekki neitt, sko. En svo getur þú líka bara dregið frá og, herri, næstu þið, sko. Þannig að ég hugsa að þetta sé, og þetta er kannski auðvelt fyrir mig að segja, því eins og ég segi, það er ekkit eitthvað mikið sem að er í gangi sem er einhverju erfileikar, sko, en maður hefur samt séð fólk sem á erfitt en tæklar á gleðinni og ég held að það sé svona inn í long run eitthvað sem að sé akkurat þannig átt að gera það, sko, og hérna, það er líka bara þannig að ef að þú ert fúll, þá er hinir fúlur á móti, sko, yfirleitt, þannig að ef við höldum okkur við frasana, sko, what you give is what you get, sko. Þannig að þú þarft að vera, þú veist, ef þú ætlast til þess að fólk sé jákvæði þín garð og þú sést að fá jákvæða orku, þá þarf þú náttúrulega að reyna að smita þinni jákvæða orku tilbaka. Klálega, sammála því. Langar að ræða aðeins fótboltan eða bara íþróttulega hæfileikan sem þau er. Já. Þú er alltaf orðið Íslandsmeistari í þrisvar, bikarmeistari einu sinni, ekki rétt að mér. Já. Og hefur alltaf verið góður íþróttum, eða þú veist, er þetta eitthvað sem kom smátt og smátt eða? Ég myndi segja að ég sé ekki besti fótboltamaður í heimi, en það sem ég hef svona hjarta og ég get lagt hart að mér, skilur við. Og maður gekk verið leik við mig og svona skilja, þú veist, eða þú hugsa þannig og hérna, einhverju hluta vegna alltaf geta hlaupið alveg rosalega mikið, bara svona einhver bíptest og eitthvað svona bara, þú veist, ég á bara minningu að þegar ég er 9 ára einhverju bíptesti og hérna, hún fer bara leik við mig hérna, hún fer bara ráðfæra sig við hinn leik við mig hérna, bara er þetta eðlilegt, skilur við, þú veist, þannig að það er einhver kostur sem maður býr yfir, en eins og þetta með fótboltana, það er eiginlega svona ástæðan fyrir því að ég er svona ennþá í fótbolta er að þetta er svo mikil áskorun, sko, fyrir mig, sko, af því að það er ekkit sjálfgefið að ég sé að fá að spila og eitthvað svona, þú veist, ég þarf að hafa alveg töluvert mikið fyrir því, sko, þannig að ég myndi segja að það sé svona eitthvað áunnið, sko, þú veist, hérna, auðvitað er maður búin að vera í þessu frá því að maður krakki og maður var alveg, ég fyrst ég var fyrirliði þegar ég var eldra ári og eitthvað svona skilur. En það er bara allt annað leikur heldur en þegar þú ert komin upp í svona meistaraflokku sérstaklega og svona sigursælu liði, sko. Þannig að við erum að koma upp úr öðrum flokki 2004, búin að vinna allt annað 2003 innum hvern einasta leik í öðrum flokki, skilur. En það er ekkit sama sem ekki þar á milli og ætla síðan að hoppa upp í þannig að svona sigursælu liði, eins og ég sé. Og enda var
þólimaði lykillinn hjá mér sko. Það var bara ég fór í þróttaláni og hérna sat á bekknum lengi og hérna fékk loksins tækifæri. En ég myndi segja að það sé miklu meira á henni sko. Það er alltaf þvílík forréttindi að fá að æfa með svona góðu liði sko af því að þá verður maður alltaf bara betri. Og hérna þannig að þetta ég held að það sé eitthvað sem að fólk það líka temi sig að ef það ætla sér eitthvað þá þarf nú stundum líka að þólimaði sko. Þetta gerir ekki allt á einu nóttu. Já. Þú veist svona típist dæmi svona grósku hugar, veistu hvað það er? Grósku hugafara, skilur við. Já. Það er á svona stað, eins og þú segir, að fótboltinn er fylg áskonu fyrir þig, skilur við, og þú svona sækist í það, skilur við, og þú leggir hartað og getur alltaf bætt í, skilur við, aðeins meira að geggja reyningi, og þegar sko, mann eftir ég vetur bara, þegar maður var að fara aukaæfingu fyrir í rauninni reyninguna, þá ert þú orðin fór 32 ára, ekki? Já, þess, ég er alveg að vera dettið. Alveg að dettið. Þá varst þú að mæta með okkur reglulega á aukaæfingu, að æfa fyrirgæfir og svona skilur og það er eitthvað sem segir mér að þú hafir lagt hart að þér, veist, í fótboltanum svona allt þitt, að veist, er eitthvað sem segir mér að þú leggur hart að þér? Já, það er, ég myndi alveg segja að það sé þannig og þú veist, þó ég sé ekki all in í einhverju matræði, ég passa hvað ég borða og ég alltaf hef alltaf passað upp á svefni minn og eitthvað svona. En hérna í fótboltanum já, það er maður þurft að æfa meira og hérna og þú veist, samt sem aður er náttúrulega þannig, ég tók það ákvörðin að vera með, þú veist, það er, ég á tvo ferla, skilur við, ferla, já, þú veist, músíkin og hitt. Og ég, þó ég hafði einhvern tímann sagt örugglega að þetta væri bara ekkert mál að gera þetta allt saman og eitthvað svona, að það veit ég alveg svona eftir á hyggja að, þú veist, það er engin séns fyrir mig að ætla að vera bara stærsti músíkant ever og stærsti fótboltamaður heims, þú veist, að því að fókusin þarf að vera svo gríðalegu, sko. En ég er úkst að ánægður samt með þessa ákvörðun og finnst svona að ég hafa náð að tvista þetta nokkuð vel og gera þetta svona eins og ég hefði vilja gera þetta og þar náttúrulega, það er eins og fótboltinn er oft fórnskilur, þú veist, þú getur að, þú veist, það er kannski eitthvað gigg hér eða bla bla bla, þú veist, ég fer ekki eins mikið út á land, þú veist, að spila eins og kannski margir músikant að gera og hérna, að því að þú veist, ég það bara mættur æfingu og þannig að, já, ég myndi segja bara að ég hafi hugsað vel um mig og ástundin sé góð og líka þetta þarf að vera náttúrulega in the moment líka, skilu, þegar þú ert æfingu þá ertu bara þar, skilu, þá ertu ekki að hugsa um eitthvað hérna sem er að gerast í vinnunni hjá þér eða hvað þú átt eftir að læra heima eða whatever, skilu, þá ertu bara á staðnum, gefur allt sem þú getur og hérna þá bara ferðu betri heim, skilu, þannig að veist, já, ég veist, auðvitað hefði maður getað gett betur líka, skilu, en heilt yfir bara er það líkillinn að svona þolinmæði og hérna og hvað heitum að segja og bara framlag, dugnaður. Já, ég er alveg sammálaðið eins og þú vorst að nefna með þú ert að æfingu og ertu bara æfingu, skilur. Það er ekkert útikomin það sem á að fá að trufla þig, skilur. Það er ákveðin svona núvitund í því, sko. Já, algjörlega. Já, og mér langar að fara yfir hlaupagetan hér, skilur. Því að, þú veist, ef við orðum myndum bara hannig, þá vorum við vetur að hlaupa eitthvað svona intervallega, hvað er það? Já, það getur verið. Jú, það er svona hlaupum mikið og skokkar á milli. Og Johnny Jón, hann var að sko hringa nánast alla, eða ekki. Það er kannski 2-3 undartöng. Já, það getur verið. Og veist, eins og þú segir, þú hefur alltaf verið með góðar hlaupagetu sér. Já. Er þetta sérðu eitthvað takið þetta, þú veist, sem eftir fyrirlinn, skilur, þú veist, ætlar að vera hlaupa eitthvað, sko, ætlar að gera. Þetta ekki. Ég held að áðurinn í deg að ég ætla að reyna einhvern tímann að taka eitthvað svona geðveiki, eitthvað svona Iron Man eða eitthvað. Oh. En þú veist, ekki svona, ég ætla ekki að hengja mig bara, sko. Nei, ég ætla að ég ætla að Iron Man, ég erum svona 35 ára, sko. Það var það á fellurum, sko. Já, það er drillt. Það væri gaman, sko. Eitthvað bara einmitt. Þú veist, það er bara fyrir mann sjálfan, sko. Það væri ekki til að vera heimsmeistar í því, sko. Bara eitthvað, að ég kláraði þetta maður, drutti svo. Ég ætla ekki að reyna með tíma, sko, bara að klára þetta. Já, það er stulla, ég heldur getur þetta að vera mjög góður í því, sko. Já, það væri geggja, sko. En já, ég veit ekki hvað er, það er bara eitthvað lungna dæmi, sko. Sem að, en, og það er samt líka, örgla hugafar líka, sko. Það er svona einhver svona, sumir eru ógjösta góðu í sjálfansi, sko. Bara, nei, þetta er svo erfitt, og bara búið, sko.
En maður leifir sér þetta bara einhvern veginn ekki. Og þá skiptir einmitt líka jákvæðni máli, sko. Að í staðan fyrir að telja hvað er mikið eftir að telja hvað þú búin með, skilurðu. En svo þegar stutt í mark, þá bara að stutt eftir, skilurðu. Þannig að það er svona, ég veit það ekki, þetta er bara svona, ef þú þarft að gera 120 magaæfingar eða eitthvað segja það, skilurðu, að það var svo auðvelt bara eftir 30 að hugsa, herru, já, bara einn fjórði búinn maður. Mm-hmm. Að við lögast komin í 40 þá bara, heyrðu, einn þriðji, skilur við. Þú veist, ég heiti náttúrulega örglega smá geði ekki að hugsa svona, sko, en þú veist, það er svona, ég er eitthvað sem ég hef alltaf gert, bara svona, leikið mér með þetta og þú veist, þannig er auðvitað að komast í mark, held ég. Algjörlega, ég er sammálega, hausinn skiptir alltaf ógeðslega miklu máli í þessu og maður getur farið ansi langt á hausnum, sko. Já. Og í rauninni líka að líta bara á, eins og segir að nota þessa taktík, líka bara að líta á, veist, ekki vera að væli við tilfinningum sem þetta alveg búin að það skilur, læra þau bara svona elskana skilur. Já, já, já. Held ég svona, veist, ef maður með það sem crossfitar, sko, þau kannski lendi þessari tilfinningu tísa til svo dag, sko. Akkurat. Ég hljóta bara að vera sterkast af þessi að himmi, sko. Já, já, klálega, það lítur að vera. En hérna, já, eins og sagði rán, veist, hugsar ekki, veist, ég veit alveg hugsar hvað setur honið, sko, fattar mig. En, veist, hugsar mikið heilsu, veist, þú segir við nóg, hugsar við önum svefn, skilur. Já. Svona overall skilur, hugsaðu mikið Já, ég myndi nú alveg segja það, ég náttúrulega fyrst alveg drekk ekki og reyki ekki, sko, og hérna, hvað þá, ég fík nefnir skilur, en hérna, ég útalið þar. Þannig að þú veist, en ég hugsa bara, þó ég hafa ekkit eitthvað lesi mig brjálæslega til, en bara, þú veist, að vera með mönnum eins og þér og, þú veist, Hafdís er mjög holt, skilur, hún elda bara holt og hún svona kennt manni, þú veist, maður svona einhvern veginn tínir inn bara hérna, þetta, sko, og svona reynir að temja sér einhverja góða venjur, hvað var það, hvað maður setur von í sér, sko, og svo einmitt, þegar þú ert að sukka, þá veistu það, skilur, og ég svona í seinni til líka af því að maður er nú komin yfir þrítugt er farin að pæla meiri í, þú veist, bara skammta stærhlutum og eitthvað svona skilur og en ég, þegar sá gállina á mér, sko, þá geti ég etið endalaust, sko. Þannig að ef ég væri mitt ekki með hugann við þetta, þá væri ég örgli í basli, sko. Þú veist, þannig að því að einmitt ég bara, þú veist, sama hvort það sé bara góð og alveg holl máltíð eða bara einhver kaka bara í afmæli dóttur minna, sko, þú veist, ég gæti ég etið hana bara alla leikur við bara og mjólk með, sko, þú veist, þannig að maður þarf alltaf að hugsa og þú veist, og einmitt þetta passa að vera ekki að borða eftir átt á kvöldin og svona skilur, þú veist, það er oft freistandi maður, horfa á Biggest Loser eða eitthvað og bara, veri gott skilur, en þú veist, þá bara sleppur því, sko, eða, einmitt, talaðu að hafa lært eitthvað, þú veist, þú færðir bara skýr eða eitthvað í staðin fyrir að fá þér rjóma í sinni eða eitthvað, sko. En hérna, og þetta er líka bara svona skemmtilegt þegar maður er búin að setja upp í vana, sko, því að þá er líka bara ennþá skemmtilegur að þurfa að færa út að borða og færa þér alveg að tryggja eitthvað máltíð eða whatever, sko. Þannig að það er svona, já, við gamnaði, meiri sem þeir eru í fríum, sko. Þú veist, mér finnst alveg jafn skemmtilegt að fara að kaupa eitthvað ógeðslega ferska ávexti, eða eitthvað heldur en endilega bara nýjasta M&M-ið, skilur, þú veist. Það er svona, og það er ég, Hafdís er alveg seg þar, sko, því að hún miklu meira búin að ala mig upp í eitthvað svona, sko. Þú veist, að vera bara sundlega bakkanum og það bara búið að skera niður, ananas, eitthvað bara, ananas for everybody. Já, það er náttúrulega bara að vera ákveð jafn bæir, skilur, já. Það er alveg erlegt að úði sér kökum stundum og fá sér pítsu eða hvað það er, sko. Já, það er svona, þið miður við þetta 80-20, þú veist, 80% allir og, þú veist, allir lægi að fá sér eina pítsu, eða það er, sko. Hann sagði bara maður lítið lýsir að tala um þetta fík, sko. Ég kann ekki eins og að blanda mér hristing, sko. Ertu mikið endur svona? Nei, ég er alveg ömulegur eldur svo. Á, hún er? Já, já, alveg, skelvilegur. Það er kemur besta mennar. Já, já, ég, guðmi góður, það er, hún hafði þessu góðu kokkur, sko. Ef hún væri bara einhver semi, þá myndi ég ekki láta hann um þetta allt, sko. Já, já. En eftir hún kemur bara á einhverju kort, ég myndi segja að taka hann svo 7 mínútur að hendi í svona mexikoska máltíð til þeimis. Það er ég skilur þetta ekki, sko. Nei. En hérna,
eins og já, hún sagði að hún alltaf drekkur ekki og að vita harflestir að hún drekkur ekki og veist, er einhver svona sérstök ástæða fyrir því að þú veist, er bara það er bara einhvern veginn gerðist, sko varst ég aldrei þurfa það og svo bara var ég stór strákur, sko þá tók því ekkert að byrja því þannig að þú veist ég held að margir gera þetta sérstaklega þeir eru ungir þeir eru svona vera partur af einhverju eða fá kjarkinn til að gera eitthvað eða eitthvað svona þú veist og veist að fara á balma þú veist vilt dansa við stelpu við eitthvað skilur þú veist en einhvern veginn bara þurfti aldrei þannig að og mér finnst það bara trillt sko eina leiðilega við það er einmitt að þegar einhver ætlar að vera ógeðslega næs bara það má ekki bjóða þær hérna nei, við drekk ekki, skilur við veist þannig að manni finnst maður að vera eitthvað dissa það skilur en auðvitað er það ekki þannig þau bara skilja það hérna, þannig að ég myndi segja að það hefur hjálpað mér svona í því að einmitt jöggla öllum sem boltum og vera alltaf feskur hvað hérna heldur hún er einhvern tímann drekka að þú veist er þetta bara, þú veist hell í mig vera mökkaður, ekki þar ég veit alveg, ég sé alveg fyrir mér að örgstar í útlöndum og fá mér gott rauðinsglasið eitthvað með steikinni, sko já bara algjörlega á þeim fórsendum, sko en þú veist, ég hef ekki gert það ennþá og ég er vel fyrir það að gera, sko, þannig að við hérna, við sjáum hvað setur en jú, ætla, ég, I don't know nei, ég hefum við, sko ég er alveg sammála því að þú, það, veist við erum bara mjög sérskilur og þú ert það ferskur ég myndi ekki segja að þú þurftir eitthvað áfengilega við við í kjarka eða eitthvað skilur þannig að ég alveg sammála því sko veit að þetta mjög stór spurning en veist, hvað er svona líkil atriði því á þenni vegferð skilur hann hafi náð þessum árangur í því sem þetta gera skilur gefum okkur bara, já, veist, já líkil atriði? Er ekki bara heiðarleiki? Ekki bara vera bara trúr sjálf með þér og þínu innsæi en um leið ekki traðka á neinum í kringu þig og eins og ég segi að gefa af þér sama hver það er ekki vera að fara í einhver hérna þú veist skipta fólki í einhver lið sko og af því að og nú góða maður sem sagði við mig þegar ég var nýbyrjaður í músíkinu að fólki sem þú hittir á leiðinu upp þú hittir aftur á leiðinu niður sem er held minnst svona gott að hafa í huga sko að því þú veist það er ekkert mál bara að vera á leiðinu upp og bara woo yeah allt að gera þú bara fuck you skilur en svo nei allt er leið erum við stillt á þú glæða allt er leið sem stilt á 15 mínútur eitthvað eitthvað er það sem búin að hóttum að það já, en svo þú veist, það kemur að því að veist, ekkit endilega allt var í vaskin en þú veist, lífið er bara upp og niður pataru, og líka var tverillin einskilu allt í henni allir að hlusta og svo engin sko. Þannig að þá borga sig að við erum ekki búin að brenna allar að brýra baki sér sko. Og hérna eins og ég segi, og líka bara já, ég myndi segja heiðarleiki sko af því að líka bara eins og til þess að láta fjölskyldulífið og þú veist, ástarlífið skilum við funkara með þessu að þá þarf við alltaf að vera að tala skilum við hei, hvað, hérna, ég veit ég busy hérna skilum við þú veist, hún er, já, ekkert mál skilum við ok, gerum þá þetta hérna, þú veist í staðinn, bara þannig að já, þetta sé ekki einhvern veginn svona bara eitthvað fara áfram bara með einhverjum veggjum og reyna alltaf ja, ég veit ekki hvað er að segja núna sko. En ég veit ekki okkur ég hef aldrei örgulega fengið þessa spurningu okkur til þessara mynd og einhvern veginn poppaði heiðarleiki strax upp í sko. Já. Ég myndi segja það veist, og einmitt hafa gaman að þessu skilju veist, það verður að vera sko. Veist, ég hef ekkert mætt á þess að auka einhver ef mér þetta ekki gaman skilju og það er bara þannig þegar hlutinir eru skemmtilegir, þá eru meiri líkur á að framkvæða meira, skiljum, það er bara þannig þess vegna þarfti alltaf að reyna að tryggjara huga þinn þannig að það sé skemmtilegt sko. Þannig að vaðir í máli sko. Hefur lent í einhverjum vikilega áskorun á því, ertu að lent í einhverjum stórri áskorun á þinnum ferli, skiljum, eða bara sem þetta að díla við núna, þú veist eða er alltaf lífið fullt af einhverjum áskorunum, eða er eitthvað sem stendur uppur sem,
Já, ég veit það ekki, ég ætla stórum áskorunum ég held að sé alltaf bara einhver áskorunum skilu bara næsta lag er bara áskorunum, veist ég hvað við Samla. Það ekkert svona það ekkert svona sem poppar upp sem bara þegar ég hélt tónleika einhvers þar en maður hefur samt þurft að öskra sig inn í eitthvað þú veist bara eitthvað fyrst þegar maður heldur tónleika í Austurbæ skilur og ég ekkert þú veist það engin lögðarsöld skilur en það samt sem maður þannig að þú ert bara það kom aldrei 500 manns skilur mm-hmm. bara það fyrsta hugsunin mm-hmm. en þá þarft einhvern veginn að laga það þú veist bara hvað getur þú gert til þess að þessi 500 manns komi skilur og þú ert líka búin að leggja á þig eitthvað til þess að þið komi síðan inn í end sko þannig að já þetta nú alltaf einhver áskorun hér og þar sko þannig að það engin eitthvað svona sem man eftir sem eitthvað búm stendur upp þú veist auðvitað bara auðvitað hérna alltaf föður hluturki skilur mm-hmm. alltaf stóra áskorun en bara skemmtilega einmitt já. Og maður bara náttúrulega bara blank og veist ekki neitt sko þetta ekki tökka þannig að það er bara að svona vera auðmjúkur og tilbúin að læra og lesa í leikin svolítið Ertu með eitthvað svona framtíðardraum ertu með eitthvað framtíðarsýn ertu að stefna eitthvað ertu bara Fyndið þú skulle spyrja af því ég var bara fundið í morgun Það sem ég var aðeins að neina teiknað upp framtíðina. Já. En hérna, ég myndi ekki segja sem einhverja klára, þú veist, framtíða sín þannig, sko. Ég er ógæslega, náttúrulega glaður í því sem ég er að gera núna. Og ég get ekki sagt þér eitthvað eftir 10 ára ætla að ég vera hérna, skilur eitthvað svoleiðis. Ég er náttúrulega með eitthvað bara markmið fyrir næsta ár, kannski, 2018. Reina að tykka einhver box þar. En eins og lífið núna þá held ég þetta að vera eitthvað keimlíkt en 41 ás tónlistamaður er allt annar en 31 ás sko og þá svona teklar þetta frá öðrum sjónarhornum en vonandi verður maður bara ennþá í músík eða allavega að gera það sem manni finnst skemmtilegt sko en ætli framkomin að vera kannski ekki í einhvern veginn aðeins öðru sem horfi eða eitthvað ég bara I don't know, ég veit allavega að ég verið hættir í fótbolta eftir 10 ára hún er taka 3-4 ára menn og... já, nákvæmlega hún er taka já, en svona, þú veist enga stóra drauma að eignast stórt hús eða stóran bíl, sko það er ekkert fjóðleins þetta er miklu meira að rækta þessi bönd, sko öll ykkur yngamann og örugglega kannski einhver fleiri bönd, sko eða kemur ekkert óvart En, þú veist, músíklega, þú veist, ég búinn að fara eitthvað og gera einhvern samning í útlöndum og eitthvað svona og ég sé ekki fyrir mér, ég sé að fara að reyna að sækjast eftir frægð og frama í útlöndum, sko. Heldur meira að svona rækta þennan feril sem maður á hérna á Íslandi skilur. Svona, og það eru auðvitað bara trikki líka, bara og skemmtilega áskorun. Hvað ætlar að gera til þess að halda þið feskum? Þú veist, það er ekkit... Það er alls ekki sjálfgefið eins og ég að hlusta á morgun, sko. Þannig að maður er alltaf að vera á tónum en halda áfram. Ég held ég verði alltaf samt í því einhvern veginn að reyna að miðla einhverju gleði og hafa ekki saman hvað formið það er, sko. Þú veist, hljóma er auðvitað vola steikt en ég er einhvern veginn svona minn tilgangur á þessu jörðu, sko. Ég er alveg saman á því. Það er hægt að gefa það ýmsu mynd, sko. Já, já. Það er ýmsuleg taktíri, sko. Já. En, já, með þannig samning já. Sem að gera þérna við Sony og Leir Vít og það já. Ég var að foppa eitthvað vídeo á netin, ég var að googla það sko Það var semst að þú varst eignast barnanna og eitthvað svo liðið segi Jú, semst, ég skrifa undir í ágúst og síðan bara í september veit ég að það hafði svo ólegt sko já. Það er bara þannig Og það svona breytti það öllu að þú veist? Já, ég held svona eftir á hyggja hafi að verið eitthvað svona skref varúðar skref tilbaka í undir meðutundinni. En ég held samt alltaf áfram sko að senda allt út og eitthvað. En þetta er bara svona flókimál þannig. Bróðir L.A. Reid, Bryant Reid var eitthvað svona með mig á sínu snærum og hann var svona sem í steik og
skilur við. Og svona, það var aldrei neitt innan fyrirtækisins sem sett Epic Records sem var eitthvað svona raunverulega bara eitthvað að stuðla því að ég væri kemist áfram sem þarf svolítið að vera innan, það er svo kallat eigenda ar sko sem þarf að vera að reppa sinn mann innan fyrirtækisins til þess að fá allt í gegn sko. Þannig að hjólinn sem ég strekar hægt, þannig að ég vildi ekki verið frosti bara allstaðar, þannig að þökka ég bara fyrir mig. Gerði síðan plöðuna heima? Heim, já. Stu, já, heim, já. 2014, já. Good times. Good times. Mm-hmm. Herði, ég ætla að koma með inn á loka spurningu á þig sem við erum smá krefandi. Já. Það er svo að lifa hausnum að stekjast. Til ég. Þú er með bláa penna og heiminn er bara að farast á morgun. Já. Þetta blað er að fara að deliverast næstu kynslóðar. Hvað þrjá hluti myndir skrifa þetta blað til þess að hjálpa fólki á næstu kynslu að skara fram úr eða lifa góðu lífi? Vá. Wow. Engin pressa, engin pressa. Nei, ég veit það. Það væri, já, þrý hlutir. Já. Það væri, á ensku væri það be kind, do what you love, okay. Work hard. I love it, man. Það ekki? Jó, ég vil það. Vá. Þetta þetta er. Það er svolítið svo við. Já. Shit. Gott ensku. Heyrðu, ég ætla bara hrósar fyrir að vera svona flottu gæði og miðlega út frá þér. Sömmulegis, jákvæðin í allan daginn og já. Hvað áttu að gera flotta hluti í því sem hún gerir. Þannig að ég ætla bara að þakka þér kærlega fyrir komuna og gaman að... Var ég að vía hana mæka? Já, á allt fyrstu, sko. Þannig að... Ef þú vilt fá að lána. Já, takk eitthvað við. Það er svakalega. Nei, takk sömmulegis, ég finnst fallegt að þú skildir hugsa tími. Já, bara... Gaman að fá þig. Áfram að fá. Gægjær.